بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Subhanahu wa Ta'ala, miya'an, tiya' kite bi nabut tu'u si waktu itu, lebih-lebih ne tiya' kite bi ekka. Na, alhamdulillah, bang pa'in asal pinagtabang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilu kan bi. Miya'an, kabaya'te bi si me' paghinangte bi tu'u, miya'an, kaba Juma'at. Damikkiyan si, dem kuwe' matetto'ale kuwe' anu te bi si lumiyan, na si duwa'ate bi na sa miya'an, pegge' asal si dambuwa', asal ampat pegge' puwan duwa, pegge' sambahayangte bi. Na hadja kalipatante bi, matetto'ale sa miya'an, bang kite bi si me' diyalem ne si sa miya'an. Tapi ne kuhan siye bang kuwe' sa pasal diyalem kaluhayahan siye. Amban kite bi ne bisa magpatululi, siye sa siye ne kene pe teruli ne. Pereluli. Kuwe'itu, alhamdulillah, miya'an, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subjecten bi, pinahante bi dahu'. Ubus Kur'anin, da'a ne pinanu kam, da'a ne kam, ine bi, da'a ne kam epa-epa, bisan ne ga'i tenuti, basa sama sini, assignment bi sampay ine pengunuti, basa, ga'i ne, bisan ne piti ga'i, asal tinutukan kam anu kite bi. Asal masi ne iyan, puwas hadji bang ne anu te bi, istirahat kite bi, asal ine anu te bi. Ine penalnen, iyan, lu ne kite bi program, lu ne kite bi balik sa miya'an anu. Subey Kur'anten bi, bisan bi tegel te anu te bi, pegge' asal masi ne kuwe'. Balik te bi kuwe' tu inin, asal kuwe' inin, sadja iyan, bakas te anu te bi kēmon. Asal lu ne, asal da'a ne pinte ga'i ne basa, pegge' ga'i ne balik te bi tu ga'i ne. Subey asal masi ne, asal continue ne iyan. Da'a ne, lu bi asal kēmon kite bi. Asal amban periyawa'in, periyata ne, amban periyawa'in. Hātinen magsampang kēmon du kite bi ne. Amban niya' kulawahan nagna' kite bi, asal suwat pasōng te bi ne. Amban namahin kite bi si damikkiyan. Pinaubus ne asal, sey de be aturan te bi ne lu du. Bisan ne pinte ga'i te lu pegge' tane, ka kona me', miya'an pe siyama me' kane te lu te bi. Subey asal assignment ne iyan. Ubus puwas amban iyan, ya, insya Allah bang, le, puwas hadji le bang pinte anu te bi. Dan ga'i du kite bi ga'i maganu, aku ne men, niyatku subey, asal bahanku asal. Na, bang kite bang maghadji, subey kite magkole. Kuwe'itu, alhamdulillah, subjecten bi akida. Seddili pe mati baru seddili. Miya'an, istori baru seddili pasal inin. Ekka me' su'al. Subjecten bi makadilikaw inin. We' makadilikaw pegge' pagbissarahin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagbissarahin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' lu si kite pa'inne makasirik. Na hangkan subey pagbissarate pegge' duk kite bi ga'i sirik. Sa iyan. Duk kite bi, inin ga'i bakas me' tabissaraku si kite bi subject bi inin ga'i pe. Ubus niya' pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhanin, ine, tanda', anu, dambuwa' pa'in ayat, ine, "Laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir." Ine dambuwa' amban ayat asal. Allah Subhanahu wa Ta'ala makajari binissara. Bisan ga' takite, kuwe'itu. Na ubus inin, duma'in, pagsuwag, pasti kite bi kuwe'itu. Pasti te bi kahalan, hātinen, ine Tuhante bi Rabbul Alamin duk kite bi ga'i anu. Annan duk kite bi sa pasal magine, kahalan, asal sa inin, miya'an ga' ne Tuhanante bi seddili, malayingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hātinen, manambahin te. So, pegge' ekka question mu, pina'in niya' tangan Tuhanin. Ubus niya' miya'an matane. Niya' kompleto kēmon sipatnen. Ubus sampay me' saye, sampay me' iyu' kēmon. Na ubus iyan, su'alin bang kuwe' ingge, bang kuwe' ingge. Na hangkan bissarate bi sinin, pasal inin amey-amey si ka'am ga'i tatilew. Ga'i tatilew. Pina'in bang kuwe' ingge, bang sa'ingge ga'i kite tilew, makadilikaw kitehin bang tilew te tukid-tukid, takabaya'ante tukid-tukid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i manjari. Ga'i manjari. Niya' kuwe' miya'an, ine bi inin. Kuwe' me' ine bi subject, kuwe' me' tabissarate bi tu'u sinin. Miya'an isbat wahdaniyat asal dambuwa'-buwa'. Na sinin ga'i ne, anu te, dambuwa'-buwa' Allah Subhanahu wa Ta'ala ga' ne, hātinen, Tuhananten bi. Sumeguwa' niya' tu'u me' mas'ala seddili, miya'an pina'in isbat uluwillahi ala khalqihi. Miya'an Allah Subhanahu wa Ta'ala diyata' amban kēmon diyata', langkew amban malangkewin, tala amban matalahin amban ine, amban ine, amban ine me' kite makhluknen sa miya'an. Ubus, Niya' isab sa miya'an tabissara, pa'inne miya'an Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nagsipat iye si sipat bissara. Na inin me' mula-mula so, tinilew pina'in bang, pa'inte me' tukidin, me' abdu me' tukidin sa miya'an ga'i gantu, kulang-kulang pa'inunen. Na ubus, sinin me' tukid sa inin, ine me' ekka ilmu'ne sufiya. Kabi'anen tinukid-tukid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin itu ilmu' sufiya, inin tukid-tukid sa miya'an. Na ga'i manjari, ga'i manjari, ga'i manjari. Bang pagkasite manusiya' manjari tikut-tikut tiyaw-tiyawte. Kuwe' ingge tangannen, kuwe' ingge. Subey bang Allah Subhanahu wa Ta'ala ga'i manjari. Subey kahagadte asal niya' sipatte sa miya'an. Kompleto amban sipatte kēmon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya' tanganne, niya' matane, niya' kēmon, kēmon kompleto amban ga'i tabissara. Na iye hangkan subey bissarate bi, ubus niya' pe me' bissara sa miya'an. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tana' amban matalahin, langit amban malengkewin, ubus, we' pa'inne pitu Allah Subhanahu wa Ta'ala diyata' bulak anu. Sifatun nuzul. We' pa'inne Allah Subhanahu wa Ta'ala padiyawa'. Bang kuwe' ingge padiyawa'anen. Ubus niya' pe isab pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala wal farah. Kēgan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwe' ingge kēknen. Ga'i manjari. Ubus niya' pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'inne ad-dahik. Hātinen saya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na itu subey bissaraten bi. Ga'i manjari tatilew me' parkala' inin. Dine bang kuwe' ingge, bang sa'ingge, bang sumiyan. Subey pangadji'anten bi. Andang asal-asalten bi asal ga' niya' seddili. Pagtuhanante bi seddili amban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manambahin ne sumeguwa'. Ga'i manjari samen tukit-tukit bi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus na kite amban wahdaniyatillah. Iye ne tagna'-tagna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miya'an, ine bi inin. Asal ga' niya' te pagtuhanante bi dambuwa'-buwa' iye. Iye asal, oh, oke ne. Ga' niya' anu ne. Iye, bissara ke manjari, asal ga' niya' iye pagduwe-duwete bi. Tuhanten bi, Tuhanten bi inin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhanten bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i kite manjari magtuhan, ngaku seddili, ngenduwa'a seddili, ngase-ngase seddili tabang, malingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dambuwa'-buwa'. Iye, ubus, miya'an, pegge' nuhuten bi tu'u, miya'an, pegge' ekka me' istori sa miya'an, miya'an, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir." Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Ayatul Kursi, pa'in Allahu, "La ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha', wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Na si inin. Bissara Allah Subhanahu wa Ta'ala na si dibuwa' man ayat miya'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ine mula-mula asal miya'an tunggalte bi ga' niya' pagtuhanante bi seddili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' Allah Subhanahu wa Ta'ala tunggalte bi dambuwa'-buwa', da'a pihate bi. Da'a pihate bi, da'a pihate bi bang kuwe' ingge bentuknen. Da'a pihate bi bang kuwe' ingge kahadjenen. Da'a pihate bi bang antag iye. Da'a pihate bi bang sa'ingge sa miya'an kahāpnen. Ga'i manjari. Subey iyan taman si kitehin bi, magkahagad kite bi, parachaya kite bi, Ahlus Sunnah kite bi wal Jama'ah sa miya'an, miya'an bennal-bennal Tuhanten bi dambuwa'-buwa' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bennal-bennal Tuhanten bi dambuwa' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i kite manjari miha pagtuhanante bi seddili. Ubus, ga'i ingge Tuhanin. Pa'inne, "Laysa kamithlihi shay'un." Ga'i tabantuk kite istori. Bang si gana bissara nan sine makajari istorite. Kuwe' sine, kuwe' Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ine kayu kitabnen ngapa? Shama'ilun Nabi. Niya' lu kitab dambuwa' diki' bi sa inin, iyu lu kēmon istori Rasul sa miya'an bustannen. Sa miya'an hadjehannen, sa miya'an bentuknen, sa miya'an hāpannen. Iyu, iyu makajari. Na so pegge' niya', niya', anu ne, niya' makajari bissarate. Sumeguwa' bang Allah Subhanahu wa Ta'ala adang bissarane. Pa'inne, ga' ne pe bissarane, pegge' ga'i tabantuk. Laysa kamithlihi, ga'i tabantuk. Upamane pa'inte tanganne. Kuwe' ingge hadja tanganne, ga' niya' anu te sa miya'an. Laysa kamithlihi shay'un. Ine sa miya'an pembentukante iye. Ine sa miya'an anu asal ga'i ta'eddo' pinikil akkalte. Bang sa'ingge hadjenen, bang sa'ingge bustannen sa miya'an. Ubus bang sa'ingge hāpannen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwas sami'ul basir. Sumeguwa' kēmon sipatin tu'u si kite mas kompleto pe sipat Allah Subhanahu wa Ta'ala kitehin. Ine, pasal bantuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasal hāp. Pasal hāp Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan ke pa'inne sipatul kamal pa'inne. Allah Subhanahu wa Ta'ala pinakahāp amban kēmon hāp, amban kēmon. Ubus, kite makhluk inin, piye, kuwe'itu Ahlus Sunnah wal Jama'ah, ine ummat ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si diyalem, subey ga' pe, sumeguwa' si diyalem census si diyalem dunya, de milyar duk dentenga', milyar wa nus, ine Ahlus Sunnah wal Jama'ahin. Si diyalem census kuwe'itu si diyalem dunya, iye ne, iye ummat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asal te'ed manuhut iyehin, de milyar duk iye ne dentenga' milyar. Ga'i kite ta'u sa'ingge be kan milyar, sine be, sa'ingge be kan milyar inin, sa'ingge kan te bang si anu. 1,000 milyon. Ine isab pina'in me' bilyon, me' pikit me' news, me' trilyon ine iye. Sa'ingge ine, box. Ine, ubus ine pina'ekka te'ed milyar le, mas pina'ekka ne itungan milyar le atawa niya' pina'ekka billahi. Trilyon me' kahin. Na subey bang aku me' si lem, me' census lem ulama' kuwe'itu bissaraden. Itu si Saudi Arabia, ummat Nabihin, de milyar duk tenga'. Esa asal manuhut te'ed Ahlus Sunnah wal Jama'ah iye. Ubus, Shi'ahin pasunu' si number si Rasul sallallahu alaihi wasallam, Shi'a. Shi'a, ine, Shi'ahin 70 bilyon. Oke, ga'i. Duma'in 70 milyon. Pegge' 70 milyunin, iramin hadja ekka amban anu. So, basta pasunu' number 2, si ummat, iye ne Rasul sallallahu alaihi wasallam, Shi'a, mazhab Shi'a. Ekkanen. Bang ka bang 70 milyon bang bilyon ke. 70 bilyon. Milyar amban anu, bilyon. Basta pasunu'. Sumeguwa', ekka tamanan ekka manuhut Ahlus Sunnah wal Jama'ah amban Shi'a. Sa miya'an. Na ubus inin. Kan si inin, miya'an, tabissara, iye miya'an nuhut, de milyar duk tenga', de milyar duk tenga', ubus hininang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye de milyar duk tenga' miya'an, miya'an amban kēmon hāp Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i tabantuk bang kuwe' hāpnen. Sumeguwa', bissara te sifatul kamal atawa sifatul ine, miya'an, hāp ley, jamil, jamal. Ubus, niya' Allah Subhanahu wa Ta'ala amban makhlukne, duma'in hadja ummat Nabihin. Subey amban tagna' makhlukne, dembuwa' nabi, dembuwa' du nabi. Hininang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bentuknen hāpnen, kuwe' dentenga' ine ummat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dembuwa' du nabi, dembuwa' du a'a. Hawal me' hāp bentuk, subey takitete, subey iyan tabissara. Sine, sine iye ne si Nabiyullah Yusuf alaihi salatu wassalam. Bentuknen, hangkan ne dalem kissanen, dalem kissanen. Masi kite we' me' dendehin sa miya'an paguwa' ne iye. Sasa mangan-mangan ngehet-ngehet anu siye me' dendehin sa miya'an. Takehet de me' tanganden baranden sa miya'an, mamayaman panna hawal bantuk hāp. Pa'inne, duma'in pa'inne tabissaranen, duma'in ne pa'inne manusiya' bahasa iyan. Masi pa'inne kite sa miya'an, masi pinaluwas amban anu sa miya'an, pegge' kinabusu iye. Duma'in ne pa'inne manusiya', bantuk manusiya' iyan. Wala' siye bantukne, subey, wa hadha malakun karim, hadha mala'ikat ne pa'inne iyan. Duma'in ne pa'inne, kite kuwe' de mayaman. Ine hawal me' dendehin, sige payamande, paguwa' si siye ne Yusuf alaihi salatu wassalam, ine hawal bantuknen, takehet de me' tanganden sa miya'an lu tepet panna me' mamayaman hawal bantuknen. Na kuwe' ingge pe bang sine mahinang ine hāp dembuwa' manusiya' le, ine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'ingge pe hāpne, hangkan ga'i tabantuk me' Islam, ga'i ta anu, kompleto, tamanan kompleto. Na dembuwa' du makhluk, dembuwa' du makhluk, Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam hāpan bentuknen, hininang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' hāpan, ta'eddo' we' ne dentenga' ummat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bentuknen. Na lu si sine pinakahāp, sine pinakahāp lellahin, bos? Sine kam sine mahāp dendehin? Da'a ne pa'inte si lella pegge' me' problema, subey si lella pa'inte. Kuwe' di si palito, pa'inte. Pinakahāp lella ne pa'inte, si hāp lella. I, dem bisi, i, bentuk i. Sine manghinang ley, bissaratan ne sine, pa'inte istu de miya'an. Jama' manghinang hāp ley Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ta'abut si ellew kiyamat, kuwe' ingge pe bang ine paguwa' hāp bentuknen, ine mangkin ine takitete bi antag, diyalem surga' ine Tuhante Rabbul Alamin. Ine Tuhante. So, ga'i te bissara. Ga'i te bissara, ga'i kite mamung sa'ingge. Ubus iyan. Tagna'-tagna' sifatul jamal, pinakahāp ne amban kēmon hāp, ine Tuhante Rabbul Alamin. Pinakahāp ne amban kēmon hāp, Tuhante Rabbul Alamin. Ubus, miya'an niya' tu'u tabissarane amban me' ga'i tukitte kēmon sipat Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Sumeguwa' daran tabissara, miya'an, pa'inne, "Wa man asdaqu minallahi haditha." Allah Subhanahu wa Ta'ala, miya'an, pa'inne Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," Allah Subhanahu wa Ta'ala bissara. Bissara. Kasi sipat bissara. Pegge' kite inin, kuwe' du pe bissara, kuwe' kite le kuwe' bissara, kite bissara, me' si bissarahin. Musta sinin, tabissara we' Allah Subhanahu wa Ta'ala asal missara iye. Asal missara iye. Na, sine bissarahin. Pa'inne, mismu iye missarahin. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku pa'inne, wa kallamallahu Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'inne, bino'o pa'inne we' ne bissara Musa. Walhasil, missara iye. Missara iye sa miya'an, wala', bo'o ne bissara, duma'in pa'inne si mu'minin, bo'o ne bissara Nabi Musa alaihi salatu wassalam si waktu ne. Walhasil, missara, pegge' wan bissarahin sa miya'an, kite inin ta'u, kite inin bissara, amban Allah Subhanahu wa Ta'ala sa miya'an. Sumeguwa' na sin bissarahin, ga'i kata'uhante bang kuwe' ingge bustan ine sa Allah Subhanahu wa Ta'ala missara Musahin. Pegge' mismu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mismu Musa alaihi salatu wassalam, ga' takitene Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kuwe' ingge bustan pabissarane pī si iyehin. Na hangkan, ga'i manjari isab kite matu pa'in, kuwe' ingge missara Allah Subhanahu wa Ta'ala tudju Musahin. Ga', istorihin kuwe' ingge. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'in Musa alaihi salatu wassalam, si iye. Pegge' bo'o ne bissara sa miya'an, takalene hadja bissarahin. Subey kata'uhande bang kuwe' ingge bissarahin, bang kuwe' ingge bissarahin sa miya'an. Ubus ine, pegge' sa miya'an Musa alaihi salatu wassalam. Asal uli kite batang takitene. Binissara hadja, suwal hadja pī si iyehin. Ga'i kata'uhande bang sa'ingge bang antag. Ine, hinapusan desisyonnen. Pa'inne, "Rabbi arini anzur ilaik." Kata'uhande asal Tuhannen iye magbissarahin. Subey pegge' kabaya'an asal batang takitene. Ine huwa lugennen. Ine Tuhan pa'inne, o pa'inne Tuhan. Takite ne be kew pa'inne si aku. Da'a ne kuwe' si pa'inne magbissara amban kata'uhan atawa amban sa'ingge ne iye sa miya'an. Subey takalene hadja. Takalene Musa alaihi salatu wassalam bissarahin pī si iye. Wa kallamallahu Musa taklima. Bissara. Ine-ine ne pa'inte, ine-ine ne pa'inte ganta' bissara. Ine-ine ganta' bissara sa miya'an. Bissara. So, uligetan Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kabaya'an takitene. Ine, pa'inne, "Rabbi arini anzur ilaik." O Tuhanku pa'inne, takite ne be kew pa'inne si aku. Atawa pa'inne, mayam ku pa'inne tudju ka'u. Si, bente bissara sa iyan, pasal, mabaya' takite asal batang takitene. Bennal bissara. Koro me' kite kuwe'itu iyan, magtelepon. Kuwe' keruk indama. Niya' bakay-bakay kaya amban me' pinte, amban me' Dammam, atawa amban me' miya'an, me' Makka, atawa Madina, sa miya'an. Na uligetan. Ha, uligetan, maghāp, dem siyo lain lagi' me' pinte, me' S5 ne, ine, kuwe'itu me', ine, me' telepon, kuwe' me' kuwe'itu iyan. Sa iyan. Na, pina'in, hāp. Hāti pina'in, na, pegge' hāp si teleponnun. Latest hatu, maghāp sosoy, sa'ingge. Bahu batang, tikite, tikite, sa miya'an. Na pa'inne pī kew si Jidda, na pa'inne kite si Abhor, ine, si Abhor, ke, Abhor, la'i pa'inne kite magkasuwa'. Sa iyan. Sa iyan. Sa du istilah, sa du istilah ne sa, misal hadja. Uligetan batang. Pa'inne Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Takite kew pa'inne si, atawa batang takite kew. O, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala makajari. Na, wal, pa'in bang makajari, pa'in bang makajari, kite ka'atuwan pa'inne batang si anu, anu ten. Na makajari. Ha. Ubus subey pa'inne, "Unzur ilal jabal." Duma'in pa'inne, mayam kew pa'inne tudju aku, o Musa. Mayam pa'inne aku pa'inne payamanun. Subey mayam kew pa'inne magdiyata' punu iyan. Mayam magdiyata' punu. Na jahit Musa. Na so si bissara isab, pagsamiyan, magsambung. Ine isab bissarahin, na dapat takene, "Unzur ilal jabal." Mayam, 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 mayam pa'inne magdiyata' punu. Bang mayam aku pa'inne payamanun, atawa mayam aku pa'inne, mayam magdiyata' punu. Na, da'akan tu'un si emen bissarahin. Da'akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, mayam. Bissarate bi tu'u kutu pasal bissara, anu, bi subjekten bi pasal bissara. Suwala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayam Musa alaihi salatu wassalam diyata' punu. Pagpayam, ine takitedun mu? Ine takitenu Musa, tu kew Musa, siye tu kew me' punu. Ine takitenen si Musa alayhis salatu wassalam, duma'in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga' takitenen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subey takitenen me' punuhin. Ganti' punuhin, takitenen ne sa miya'an duma'in ne punu, subey sahaya pī si matanen. Sahaya. Na pagsahaya, ine masi sahaya, pī si matanen sahaya. Ga' ne makabissara Musa alayhis salatu wassalam, ine kolaps pinunung ne Musa, dambuwa' nabi pinunung. Pinunung sab sahaya miya'an du. Ga'i, ga' takite ne Tuhante bi Rabbul Alamin. Ga' takite. Ga' takite Allah Subhanahu wa Ta'ala sa miya'an, subey duma'in la'i kite, subey tendi, subey kuwe' ne me' oras tendi, anu, bisa ikhtilaf ulama'in, ga' takite, sa'ingge pagkite ne, pegge' kolaps pinunung ne. Duma'in pe pinunung peddi'an. Duma'in pinunung bang ine duk ine, wallahu a'lam, sumeguwa' ine hawal basag sahayahin atawa hāp sahayahin pī si iye, ga'i takole' ne mayaman. Kuwe' ingge pe bang Tuhante bi Rabbul Alamin ine pe buwat upama si iye. Ga'i takole', bang manusiya' makhluk ga'i takole' pinayaman. Na hangkan pa'inne, laysa asa eko bissara miya'an ne ga'i tabantuk, ga'i tabustan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga' takole'. Ubus pī kite. Si dambuwa' ne Musa tala ne, si Musa tala ne. Musa tala ne amban kite. Subey si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si waktu iye magdiyata' langit. Ikhtilaf na si, ekka ikhtilaf na bissara na si inin. Mismu andane Aisha alaihi salatu wassalam. Bissara iye. Pa'inne si me' sahabatnen, pegge' tinilew ne. Masi ne tekka balik diyata' bulak, Rasul sallallahu alaihi wasallam, tinilew we' me' sahabatnen, andanen. Ga' tinilew bang iye, bang sa'ingge kahalanen, bang ine tabo'onen amban diyata' langit. Subey, tinilewnen, bang kuwe' ingge, bang kasuwa' ke kapagharap ke Allah Subhanahu wa Ta'ala duk ine Rasul sallallahu alaihi wasallam, hātinen me' kapagkasuwa' ke siye magkapagharap sa miya'an. Pa'in Aisha alaihi salatu wassalam duk bissaranen sa miya'an, bang niya' pa'inne magaka. Magaka. Si sine-sine pa'inne niya' pa'inne dambuwa' magaka. Missaran. We' takite pa'inne we' Muhammad Tuhannen, faqad kadhab, dusta pa'inne iyan. Andane. Ga' pa'inne bissaranen. Ga' pa'inne. Ga' ine. Ga' iye miya'an magaka sa miya'an pa'inne, miya'an takitene, sumeguwa' Aisha. Bang pa'inne niya' magaka. We' pa'inne bahasa Rasul sallallahu alaihi wasallam barharap takitene Tuhannen, ine, ga' pa'inne miya'an bennal asal dusta pa'inne bissara iyan. Na ubus, ine istorihin la'i, si pasal sambahayang, nan ne si inin bissarahin. Allah Subhanahu wa Ta'ala missara pu si Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam si oras miya'an. Paguwa' niya' isab bissara sa miya'an inin, Allah Subhanahu wa Ta'ala niya' suwalane. Niya' suwalane, sumeguwa', ga'i kata'uhante bang amban ine, bang sa'ingge, sumeguwa' niya' suwala. Ine suwalahin nan si inin. Ine suwalahin nan si inin. Ine suwalahin nan si inin, suwala Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Sine kam magkatuwanehin? At-tahiyyatu lillah. Eh? At-tahiyyatu lillah. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu lillah. Suwala sine mu? Suwala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pegge' iye manalamin. Salamnen tudju Allah. Bissaranen tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala magtahiyat. Suwala. Ubus dambuwa' bissara sa iye, pegge' pa'inne at-tahiyyatu lillahi. Magtahiyatin, ne kite, si Allah Subhanahu, si waktu, magtahiyatin sine, Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu lillah. Ubus, pesu ine, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Sine bissarahin? Sambung ne, sambung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sine, Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si waktu iye nalam tudju iye. La'i pe iye ine sa bissarahin. Ubus katellu bissara, ine? Bissara jawab, sine kam mangiman, sine kam mangiman? "Assalamu alaina wa ala ibadillah salihin." Ine bissara inin? Ne muslim bissara inin sinin. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, dambuwa' kawl Nabi Muhammad. Dambuwa' kawl duma'in Nabi Muhammad, duma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sine? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Sine? Si Jibril alaihis salatu wassalam. Pegge' lu, takale we' si Jibril. Pegge' bissara. Magbissara duwangan miya'an, ubus takale we' si Jibril alaihi salatu wassalam. Pegge' bissara pa'inne, "Assalamu alaina." Duma'in hadja pa'inne basa pu si Muhammad, basa pa'inne salam, salam Tuhan le. Subey sampay kami pa'inne, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin," duk si me' ipunne pa'inne me' salihin, si ipun sine, si ipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil bissarane si pa'inne, "Assalamu alaina," si ka'am pa'inne me' mala'ikate pa'inne, "O Tuhan kami," diyalem bissara, si ka'am pa'inne kasanyanganin. Duk si seddili ipunnu pa'inne ine, Nabi, manusiya' pa'inne, amban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ine manusiya' sabihan. Walhasil sinin, suwalahin, niya' suwala amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, niya' suwala amban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niya' suwala amban sine, si Jibril alaihi salatu wassalam. Walhasil sinin, peniya' ne isab suwalahin. Na bang suwala amban ine manusiya', Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuwe' suwala tayen pa'inte manusiya' iye, si itu. Sumeguwa', suwala amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i ne isab kata'uhante bang sa'ingge. Bang sa'ingge pusulan panuwalanen, bang sa'ingge bang antag panuwalahannen, bang magkasuwa' ke siye, magharap ke siye, bang ine ke, bang amban, sumeguwa' importante la'i, paratsayate bi, Allah Subhanahu wa Ta'ala nuwala pu si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si oras miya'an. Nuwala, hātinen missara pu si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si oras miya'an antag la'i diyata', miya'an si waktu iye pe diyata' sa miya'an si ine turun sambahayang. Damikkiyan si Jibril alaihi salatu wassalam, si hātinen ga'i ne problema iyan, si Jibril miya'an makhluk, makhluk du isab mala'ikat. Kuwe' du isab kitehin bi miya'an makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ubus inin, miya'an tayima'te bi atawa paghaggaten bi, ga'i manjari tatilew. Pina'in, miya'an bang kuwe' ingge bustan pinuwala Tuhanin si waktu magbissara duk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duwe nan sinin, Musa alaihi salatu wassalam, kasuwalahan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil, suwala inin, hininang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala amban iye pitu si kite bi. Amban sipatne. Sipatne sumeguwa', duwe amban suwalate inin, iye inin suwala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i manjari. Suwalaten asal si kite dirihanante manusiya', makhluk kite, sumeguwa' bang suwala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i kite wante bi kite tiyu' bang sa'ingge bustan panuwalanen tudju, iye ne si waktu missara sa miya'an. Pu si Nabi Musa, duk pu si Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ubus, pasunu', niya' ne isab sipatne, pa'in Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si hadisne, "Yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya kulla lailatin hina yabqa thuluthul lail al-akhir." Ubus, fayaqul, missara isab sinin. Fayaqul, "Man yad'uni fastajiba lahu, wa man yas'aluni fa u'tiyahu, wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu." Inin sinin saben-saben sinin hadis qudsi, bissara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sinin duwe te sipat. Ka'issa pa'inne, padiyawa. Yanzilu Rabbuna. Padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, miya'an, ila sama'i dunya, pitu si, iye ne, langit si dunya inin. Pa'inte ine, langit papatampa si dunya inin. Si zaman tinggi dia. Kulla lailatin, si tiyap-tiyap sangem. Padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulla lailatin, padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hina yabqa thuluthul lail al-akhir. Si waktu pa'inne, iye sa' matebbihin, pa'inte, dele tellu, si ga'i min hinang tellu bahagi'. Duwe bahagi'in ubus ne, ubus ne sangem, duwe bahagi'in, ga' sa' tebbi sa' pa'inte, miya'an, me' isab tellu atawa me' isab duwe sa' miya'an, hātinen ubus ellew ne. Na ubus, iyan waktu. Iye waktu padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Si tiyap-tiyap sangem padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binissara bi sinin duwe sipat. Ka'issa pa'inne, padiyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaduwe, iye ne pa'inne, missara ne isab Allah Subhanahu wa Ta'ala sinin. Ubus padiyawa, ubus missara ne sinin. Ubus, pa'in Allah, pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padiyawa pa'inne Allah Subhanahu wa Ta'ala ila sama'id dunya kulla lailatin hina yabqa thuluthul lail akhir. Si waktu pa'inne tellu bahagi', sangem, hātinen, de bahagi' sa' matebbihin. Si thuluthul lail, ubus, pagtubu sa' miya'an, umabut si sama'id dunya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, bissara Nabihin, "Yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya." pitu si peru, peniyawa' pa'inne Allah Subhanahu wa Ta'ala, pitu si langit dunya inin, si waktu pa'inne si sulusul akhir. Ubus, fayaqul, missara iye, missara isab si nasi missarahin, pagtekka amban peniyawa'annen, tamanannen si langit dunya tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ine missara iye. Fayaqul, missara iye ne isab sa miya'an. Sine missarahin na sinin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa'inne, "Man yad'uni fastajiba lahu." Si sine bissaranen, si sine-sine pa'inne maku tudju aku, tayima'ku. Inin dembuwa' amban pa'inte me' sambahayang sangem, si niya' pa'inte dembuwa' amban ka'am asal baya' mag-anu, subey mula-mula aku, na bissaraku hadja iyan subey guwa', subey insya Allah. Pegge' sabdal-abdal, missara kite dehellu, subey kite po'onnen missara, subey pegge' mismu aku, na magi ku hadja kapagtahajjud, bang si tarawih, bang si, ine be, si Ramadan. Si Ramadan, si anu pa, si, pegge' Ramadan, si ine be. Akhirul awal. Si Erwin. Subey guwa' insya Allah pa'ikuti bi. Na subey ina, magka'am, tiya' si Umar, tiya' si Abdu, tiya' si Suhaib, tiya' si Ibuk, kēmon ne ka'am si Indama, po'onnen sa miya'an, me' multazim sa miya'an si Pok, si kēmon ne ka'am. Na subey insya Allah pa'ikuhanun magtabang kite duwa bang pa'in sa hinangte bi ibarat tu. Hadje sa miya'an. Hadje, tamanan hadje. Duma'in, duma'in pa'inte pardu. Subey guwa'. Tanda'nen kahadjenen Allah Subhanahu wa Ta'ala me' pituhin si waktu inin, sarta' taman miya'an, la'i si bulak, si langit dunya miya'an, ubus pagtu'u missara iye, ine bissaranen. Si sine-sine pa'inne maku tudju aku, tayima'ku si waktu iyan. Hātinen, ga' niya' duwa'a si sulusul layl, niya' miya'an ine, niya' miya'an, ning question si kite bindang si miya'an, ine miya'an, si duwa'a si waktu inin, bang baya' ka'am ngenduwa'a sa miya'an ine pa'inku bi, ine, miya'an, ine, anuhun bi. Oras inin, inin waktu, hātinen paturun, ape, Allah Subhanahu wa Ta'ala pariyawa'. Miya'an, sumbaya'anun bi, si oras inin, si hina bang ne pa'inne si sulusul layl, inin bissara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala pitu si bulak dunya, si bulak dunya, si langit dunya inin, ubus bissara iye, si sine-sine, ale si sangem ley, si sine-sine pa'inne maku tudju aku, miya'an maku ne ka'am, tayima'te ka'am. Tayima'ku pa'inne duwa'abin sa miya'an. Tayima'ku duwa'abin sa miya'an. Ubus, missara Nabi, missara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus, miya'an, si sine-sine pa'inne, "Man yastaghfiruni fa aghfir lahu," si waktu iyan pa'inne, si sine-sine ka'am magpa'ampun niya' dusebi. Ubus magpa'ampun ka'am si waktu iyan, magpa'ampun ne ka'am, ampunte ka'am. Antag la'i si sulusul layl. Bang niya' bakas dusete bi tahinang, ubus donga' ka'am magtahajjud, maku. Magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maku kama'apan, ka'ampunan amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, inin bissaranen. Inin bissaranen hadis qudsi inin. Da'a ka'am magduwe-duwe. Duma'in dusta, duma'in dustaku. Bisan pe ine dusete bi. Donga' ne ka'am magpa'ampun tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inampun kite bi Allah Subhanahu wa Ta'ala bang kite bi pa'ampun tudju iye. Inin bissarahin. Na sinin, miya'an bissarahin tu'u, duwe. Ka'issa Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'inne yanzil, pariyawa'. Ubus inin, ga'i du isab manjari tatalew bi, talew bi, bang kuwe' ingge bustan pariyawa' Allah Subhanahu wa Ta'ala si waktu inin. Bang ine pinuhutannen, bang sa'ingge. Sumeguwa' inin, baran-baranne me' kekesin dihinananne ga'i manjari tatilew, ga'i manjari kata'uhante bi. Bang amban patekka, amban sila, ga'i manjari pinayamante bi, kuwe' bisa dehellu miya'an. Sumeguwa' kinahagadten bi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, niya' dambuwa' amban sipatne asal patekka pariyawa' iye. Sa miya'an. Sumeguwa' ga'i kata'uhante, ila'i Allah Subhanahu wa Ta'ala diyata' pe amban aras. Pitu' lapis langit inin diyata' pe bakas ninte bissarate inin sinduwe inin sa miya'an me' talahanin me' hadji'an me' ka'anu inin. Ila'i Allah Subhanahu wa Ta'ala diyata' pe amban iye, subey si waktu patekka ine waktu inin, pa'inne bissara iye, pariyawa' ku pa'inne atawa pariyawa' iye pa'inne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubus taman ine langit dunya iyan, ubus bang niya' le waktu si waktu miya'an, maku, hātinen miya'an urunganne, bang niya' magpa'ampun ampunne si waktu miya'an. Pegge' si waktu miya'an pa'urusne atawa pariyawa'ne pitu si kite bi sa miya'an, si bulak dunya. Ubus, iye miya'an. Ga'i manjari. Da'a bang Ahlus Sunnah wal Jama'ah, ga'i manjari tiyew bi. Pina'in urungante sa' kew sīn, ka'atuwan, bang kuwe' ingge pariyawa' Tuhan manusiya'. Bang isab piye atawa bang sa'ingge. Duma'in si aku sīn. Duma'in si aku medok tote' ley si anu sa miya'an. Ga'i manjari inin makasirik kite bi sa miya'an. Atawa bang manusiya' sa iyan manuntu' si ka'ula-ula ga'i kumpol bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang subey inin dili kawnen. Bang niya' dembuwa' amban kite bi nilew bang kuwe' ingge pa'inne si ula Tuhanin. Mangkin ne magkahagad magkumpol ne. Bang kuwe' ingge mangkin pariyawanen, bang kuwe' mangkin magkumpol ne. Si ka'ula-ula iye ga'i magkahagad tudju Tuhante bi Rabbul Alamin. Tudju Tuhan Rabbul Alamin. Ga'i magkahagad. Ga'i kumpol ne. Subey kuwe' da'a. Da'a asal sa'i hadja bang ine ummat Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam kite bi sa miya'an ine ummat Ahlus Sunnah wal Jamaah, subey kuwe' kite bi ka. Ine bissara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa miya'an. Ubus, niya'. Si keduwe, si ketellu sipat. Pa'in Allah pa'in, wa qawluhu alaihi salatu wassalam. Maka Allah sallallahu alaihi wasallam pa'inne, "Allahu ashaddu farahan bi tawbati abdihil mu'min at-ta'ib min ahadikum bi rahilatihi." Ketellu sipat, amban bissara miya'an. Keissa sipat pariyawa' iye, keduwe, missara iye, ketellu, pa'inne, niya' sipat pinabettad we' ne si kite bi tu'u, ine pa'inne, kēgan bu, kēgan kite. Ine pagbidda'an, man si ka'am si, pa'inne, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fatabassama dahika." Niya' ayat si Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kissa si miya'an Sulaiman alaihi salatu wassalam duk ine, miya'an, ine be, an-namal. Ine, sanam ley, niya' kissane. Ubus, pa'inne, ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, magseke missara, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Magseke missara, ine be, sanam ley, sanam ley, si me' pagkesine, pa'inne, o, pa'inne kam pagkesiku, sa miya'an basa me' sanam ley atawa me' subey ley. Pa'inne kam magdelem anu iyan, magdelem anu iyan, ine be, luhang ine iyan. Iyu ne pa'inne Sulaiman pa'inne, Nabiullah Sulaiman pa'inne, ine kan pa'inne kite bi iyan. Na pegge' diki'-diki' du. Ubus, pa'in ine me' subey ley, ga' takale Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, ga' takale ka'am bisan ine dambuwa' amban power. Ine dambuwa' amban diki' pangurung. Mu'jizat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, suwala manuk-manuk, suwala kēmon, hātinen makhluk seddili amban iye, takale we' ne bissarane. Ubus, magseke bissara dambuwa' miya'an, pa'inne, "Ya ayyuhan," bissara pa'in, "O," pa'inne, "kam me' subey si kēmon, me' subey kun tahala' ne," pa'inne, "kam." Iye, pa'inne, "Kam pas magdelem barakat miya'an." Iyu ne pa'inne Nabiullah Sulaiman, pa'inne, "Dika'an ne," pa'inne, "kite bi iyan." Tapi diki'-diki' du siye, me' subey kuwe' miya'an, kuwe' kite miya'an, sa miya'an, me' subey, dika'an ne subey ne pate sa miya'an. Ubus ine, takale we' Sulaiman alaihi salatu wassalam, pagtakalene sa miya'an bissarane, pa'inne, "Fatabassama dahika." Sine, anu ley, ine Sulaiman alaihi salatu wassalam. Fatabassam, magsaye, pa'inne, iyan pa'inne, iye duk magsaye. Magbidda', ubus, ine, ubus, si kinahin bi, kuwe' ingge abdu, pagbidda'an iyan duk magsaye. Na, sinin, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'in Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, "Allahu ashaddu farahan bi tawbati abdihil mu'min, abdil mu'min at-ta'ib." Na sinin, pa'inne, na sinin, miya'an farah, pa'inte kuwe' kēgan, no? Bidda'an na sinin. Kuwe' ingge abdu, pagbidda'an kēgan, duk ine bi inin. Kēgan, duk iyem, duk iyem, duk magsaye. Farah, duk ibtisam, duk ad-dahik. Tellu, hātinen anu kēmon bissara Arab. Na piyun ko' ine mu pagbissarahan ne. Ibtisam. Kēgan, duk iyem, duk magsaye. Ibtisamin iyem. Eh? Iyem, ibtisamin. Na, ibtisam pa'inne iyem. Ubus, ad-dahik kēgan. Ubus, farah pa'inne agay, ad-dahik ine, miya'an magsaye, magsaye, magsaye. Ubus miya'an, ine, farah, farah, kēgan. Ubus piyu bi ko', ine, pagbidda'an bissarane. Ubus inin amban sipat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga' kite inin kēgan, ga' kite ta'u kēgan, ga' kite ta'u iyem, ga' kite ta'u saye, aw saye, bang duma'in amban sipat pepengurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa', iye ne kakayek, duk ka'iyem, duk kapagsaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mas amban kite pe subey ga'i ne manjari tilewte bang kuwe' ingge. Ga'i manjari tilewte bang kuwe' ingge. Na, si inin pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'in Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubus daw rasta bisu ga' anu, Allahu ashaddu faraha. Allah Subhanahu wa Ta'ala te'ed pa'inne asal makalando', asal patanam ne te'ed pa'inne, iye ne pa'inne, ine sin para. Kēgan ke atawa sayenen ke atawa dahiknen ke si, iye ne pa'inne bang magtawbat pa'inne ipunne mu'min bakas magdusehin. Sa iye. Na sin kēgan Allah makasan, makalando' pa'inne kēg Allah Subhanahu wa Ta'alahin si manusiya' bissara magtatawbat. Magtatawbat sa miya'an. Hāti manusiya' magduse mu'min. Ubus magtawbat iye, ubus ine. Duma'in si inin inazab we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa', bisan pe sa'ingge dusene. Bang iye magtawbat, ine pangurung Tuhan iyehin. Kēgan Allah Subhanahu wa Ta'ala tudju iye. Inin da'a kam magduwe-ruwe bissara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kite bi. Si kite bi. Hangkan bisan ine dusete bi. Da'a pikilte bi hadje duseten bi ga'i ne kite bi inampun. Ma, tabiya' miya'an makabono' kite bi, makabezina kite bi da'a. Sumeguwa', bang ne niya' bakas tahinangte sa miya'an, susunan, pagsusun ne kite bi duk tawbat ine, panambalte bi, magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus, hātinen, tawbat nasuha, tawbat nasuhahin, iye ne magtawbat, ga'i ne binalikan. Ubus, inin, makalando' ke Allah Subhanahu wa Ta'alahin, bisan pa'inne ipunnen, bakas magduse, bakas kamali' tudju iye, sumeguwa' magtawbat iye, ga'i ne balikanne bakas kamali'ne miya'an, pangurung Tuhanin bang magtawbat iye, ganti'anne, duk iye ne, kēgne, tudju iye, iye ne miya'an Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hātinen, kēg Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinabaya'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye hinang miya'an. Hinang ine, iye ne hinang manusiya' magtawbat tudju iye. Magtawbat tudju iye sa miya'an. Na ubus inin, Allahu ashaddu farahan bi tawbati abdihil mu'min at-ta'ib. Mu'min ley, bakas magduse, ubus magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus, pangurung Tuhan iyehin, ine makalando' kēgnen tudju iye. Pegge' ine, bisan ne bakas magduse sumeguwa' ganti'anne magtawbat, pabalik tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus, pesunu', miya'an, bissara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, "Yadhakullahu." Nan sinin duma'in ne, tagna' dehellu miya'an ine. Kēgan. Ubus, iye, iye. Inin amban dambuwa' me' sipat Allah Subhanahu wa Ta'ala kēmon inin. Nan sinin, pa'in Allah Subhanahu, pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadhak, duma'in ne kēgan, duma'in ne iye, iye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa' asal saye ne te'ed Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miki pungtina'i si agama Islam, ine nan si inin, ine nan si inin, manusiya', bang kite bi tinilew, ka'issa Allah Subhanahu wa Ta'ala makalando' ine kēgnen, sine manusiya' kēgan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduwe, manusiya' asal magsaye ne te'ed Allah Subhanahu wa Ta'ala si ipunne miya'an si waktu hinangne sa inin. Sine manusiya'? Na sin, pa'inne, "Yadhakullahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhumal akhar." Ga'i ma'akul si kite bi bang pikil-pikil te bi. Subhanallah, ga'i. Bissara Allah Subhanahu wa Ta'ala sinin. Subey kena, subey sinin. Ubus, kilahuma yadkhulul jannah. Niya' bakas takite bi. Pina'in, daran takite bi bissara pa'inne, "Fal qatilu wal maqtulu, ine, finnar." Sali' du, mono' kew duk tabono' kew diyalem narka' ga' niya' kamunan, ga' niya' kanune. Ga' niya' ine, ga' niya' kahāpanne. Bang bissara pasal magbono', ga' niya' kahāpanne tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala diyalem narka' kalepas manusiya' iyan. Na sinin isab hadis, buhate ahad bang buhate kite bi. Pa'in Allah, pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kēgan ne te'ed. Ama magsaye ne Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ine pa'inne ipunne, duwe lella. Magbono', binono' siye amban dambuwa' pī si dambuwa'. Ubus, duwe lella ley. Pegge' kēgan Allah Subhanahu wa Ta'ala si siye asal magsaye ne te'ed ine ne pangurung Tuhan siye. Pine? Da, diyalem bi bang surga', pine ine. Pine diyalem surga' we' ne manusiya'. Ubus kēgan si iye, si duwangan le, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kēgan, na pegge' kēgan iye, kan, na panumbas sendiri. Bang ne Allah Subhanahu wa Ta'ala tabassam. Bang ne farih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ne iyem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus sinabusan asal kēgan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga' du niya' panumbasne iye, ine, magdelem surga'. We', pegge' ga' niya' pagkasuwa'ante bi duk Tuhante bi Rabbul Alamin, pegge' si kite bi ibak bakas tabissarate bi ne sa miya'an, antag delem surga', insya Allah. Puwas amban miya'an, iyan me' subject bi asal anu te'ed, sa'i sa matenu manamalan ekka anu ne, panamalan, sumeguwa', miya'an waktuten bi tiya' ne, miya'an oras, miya'an pa'anu, tapit ne, na mura-murahan bang pa'in asal, iye, pagtayima'te bi ine pasal pagtawhidte bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'alahin, da'a kite bi hātinen manjari magduwe-duwe. Da'a kite bi duwe-duwe, pusaka'ku si akuhin si kite bi ne kēmon, da'a ka'am, da'a ka'am nilew pa'in bi bang kuwe' ingge atawa bang sa'ingge, bang pasal Allah Subhanahu wa Ta'ala, meke sirik kite bi, meke miya'an bakkat kite bi. So bang binissara pasal Allah Subhanahu wa Ta'ala, dambuwa'-buwa' kite magkahagad tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. So da'a ne pihate bi bang antag Allah Subhanahu wa Ta'ala, da'a ne pihate bang kuwe' ingge, bang sa'ingge, hadja ne sa' da'a ne, sumeguwa' dambuwa'-buwa' magparatsiya'ten bi asal dambuwa'-buwa' tudju pa'inte tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang keni'anten bi sa iyan, ga'i du kite bi lepas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye sa we', niya' ne bakas kalakuwante bi, agara kalakuwante bi sa miya'an tudju hadje tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan du niya', bang hinangte bi sa miya'an, kuwe' ne bono'-bono' ley, kuwe' ne magduse ley sa miya'an, bang hinangte bi, bang lewante bi duk ine, duk bissara miya'an du, masi kite bi, hātinen tinayima' kēgan Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi, bang ganti'ante bi duk ine bakas miya'an, karupanganten bi duk hātinen tawbat atawa pabalik tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na puwas mame' kemudian si agama Islam, na mura-murahan bang pa'in hātinen hidayat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi, duk tiya' kite hātinen magkekka-magkekka, na bang pa'in ne pok sab magtamba-tamba kekkaten bi sa miya'an tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magtamba-tamba. Ubus inin, miya'an inin ga' bakas tabissaraku. Labi ne kite bi 10 tahun magpangadji', ga' bakas bissaraku pasal pagtawhid tudju kite bi. Ga' bakas bissaraku pasal akida tudju kite bi. Duma'in importante ne, pegge' ga'i du importante si kite bi, sumeguwa' pegge' dilikaw. Eru kadilikawan hadja bissaraku, basta da'a hadja kite bi bang binissara ne pasal Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' pasal sipat miya'an ne kēmon tilewte bi atawa kurendi'ante bi da'a. Eru bi tilewte bi. Bisan mengge pangadji'ante bi, duma'in ga'i problema, pegge' inin asas-asasten bi asal magkahagad de kite bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa' hagad inin bissarate bi, pegge' duk hadja kite bi ga'i manjari sirik, manjari dilikaw tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subey mas importante, iye hadja'ante bang kuwe' ingge pagsambahayangten bi, bang kuwe' ingge pagpuwaseten bi, bang kuwe' ingge pag'elten bi, pagsutiten bi, pegge' inin hātinen eme kahāp kitehin bi da'am tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin bisan ga'i kite hāti, bang inin bissara hadja inin. Sumeguwa' bang paghagad kite bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala bus-bus, iye bi hāp ne pagsambahayangten bi, bang hāp ne pagsambahayangten bi ga' ne niya' hātinen tumbasne amban Allah Subhanahu wa Ta'ala kite bi, ine, surga' ne ta'abut, insya Allah ta'abut si delem surga' ta'abut si ellew kiyamat, insya Allah. Na puwas amban miya'an, na mura-murahan, miya'an kuwe' tajriba hadja si kite pasal akida, iye men bissara pasal pagtawhid tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i manjari tinukit-tukit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa', subey patattapte bi pagkahagadten bi, kēmon sipatnen, mas sobra pe sipatnen, mas sobra pe hāp amban kēmon sipat pinapitu we' ne si kite bi si mahluk bi sa miya'an. Na puwas amban miya'an, ine orasten bi miya'an, taha', na mura-murahan bang pa'in tabissara ley, 2004 Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi. Bang mana tabissaraku ley saga' tumewwa', mula-mula pagi pasal bissaraten pasal Allah Subhanahu wa Ta'ala, dambuwa'-buwa' iye bang pun kitehin bi. Barakat bissara pasal pagsengkip tudju iye, sumeguwa' duk hadja pa'inte, ine pagibadaten bi, akidaten bi, hātinen, salim atawa miya'an tewwa' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina.